N'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanye mudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, bari irya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, umugabane wa Aziya, mudukurikirana muherereye ku mugabane wa Afurika mu bihugu bitandukanye Zambia, Kenya, Uganda, Mozambique, Afrique du Sud, muri mu bihugu vyo ku mugabane w'Abanyaburaya, mu bihugu vyo ku mugabane wa Aziya, mwese mudukurikirana muherereye mu bihugu vy'ibibanyi, mu burengero muri Congo, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, mu buraruko mu Rwanda, abari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire mu gisata ca politike, ibintu birabandanya kuyangara. Agatoni Rwasa uyu ahejeje gutanga ukuri kukungene ariko arananizwa akazibirwa n'abategetsi bakomakomeye cane, abategetsi bo mu mugambwe CNDD FDD, kandi aribo bavuga ko bashize Imana imbere kandi ko bafise demokarasi nk'uko biriko biragenda bivugwa. Rero ibintu birabandanya gukomera cane, ibintu birabandanya guhindura isura ngaha muri buno butegetsi bwa CNDD FDD. Uyu mukuru w'umugambwe CNDD FDD Colonel Reveriyano Ndikuriyo ngo iryavuzwe riratashe, ivyo yaciye ashikiriza, ivyo yaciye wenyene yivugira ko Agatoni Rwasa bamusavye kuva mu mugambwe CNL inyankamugayo abigahera avyanse. Kuri ubu ngubu biraboneka ko ivyo ubutegetsi bwa CNDD FDD burondera canke bwipfuza ari vyo biboneka ko biriko biragenda bikorwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, ariko gushikamangaya bikaboneka ko kandi ubutegetsi bwa CNDD FDD burondera ko Agathon Rwasa aheba ivy'amatora ntasubire kubijamwo nk'uko biriko biragenda biboneka ngaha muri kino gihe. Agathon Rwasa we arashikiriza ijambo yerekana ko ivyo bariko baramukorera bihabanye na demokarasi, nk'uko babandanya kugenda bashikiriza ko demokarasi yagezweko mu myaka yose bamaze ku butegetsi, imyaka irenga 20 yose bari ku butegetsi, 20 iraheze batwara igihugu c'Uburundi nk'uko biriko biragenda bivugwa na bamwe bamwe. Rero bakaba bavuga ko ivyo Agathon Rwasa ashikiriza ari ukuri kuzuye, ata gihendo canke ata gahendo karimo canke ububeshi. Gushika mangaya rero aho bitangarijwe ko Agathon Rwasa yoba yahejeje kwinjira mu runani rwa Frodebu Seneri, bikaba bivugwa ko abanyagihugu benshi imihingo itandukanye batanguye kugira akamwemwe kumviriza ko Agathon Rwasa azoronka akaryo ko kwiyamamaza. Benshi barabona ko atawundi muntu bagomba kuja inyuma atari umushingamateka Honorable Agathon Rwasa. Ivyo vyose biraboneka bivanye n'uko abanyagihugu baruhijwe n'ingorane zikomakomeye cane, izo ngorane zikaba ari iziterwa n'ubutegetsi bwa CNDD FDD. Ubwo butegetsi biboneka ko ico bariko barakora ari ukuzibira no kubuza abanyagihugu batandukanye gushikiriza ivyiyumviro vyabo muri demokarasi nyine, nk'uko bavuga ko ariyo bagiye guhabuza, ariyo yatumye baja ngaho mw'ishamba. Ivyo vyose rero kuri kino gihe bikaboneka ko Agathon Rwasa ageramiwe cane mu kuzibirwa inzira zose ashobora kunyuramo canke akaryo kose ashobora kwiyumvira ko yocamwo kugira ngo azoshike mu mahiganwa y'amatora, nawe yaravyiteguriye nk'uko umugambwe uri ku butegetsi ubandanya kuvyitegurira. Ibintu birabandanya gukomera cane, ibintu birabandanya guhindura isura ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Benshi bariko baratabariza Agathon Rwasa bavuga ko agomba gufashwa kugira ngo azoshike mu kungene ashobora kuzokwitoza mu matora agiye kuza. Ivyo vyose biriko birakorwa rero, ubu butegetsi bwa CNDD FDD nabo bakavuga ko bagomba gukora ibishoboka vyose kugira ngo bakumire Agathon Rwasa atazaronka ako karyo ko gushobora guhiganwa n'uwuzokwitoza cane cane mu kibanza c'umukuru w'igihugu c'Uburundi, nk'uko biriko biragenda bishikirizwa. Barabona ko mu gihe uyu mutama Agathon Rwasa yoramuka agiye kwitoza azohita atahukana amatora agahita atsinda ivyo kuba umukuru mu kibanza c'umukuru w'igihugu. Akaba arizo mvo umugambwe wa CNDD FDD ubandanya kumukumira kugira ngo atazaronka akaryo ko guhigana n'abo mu mugambwe CNDD FDD. Ibintu birakomeye cane, ibintu birabandanya guhindura isura muri kino gihe. Ingorane zose nta wundi azishigwako atari umugambwe wa CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi biboneka ko utwara igihugu nabi, yewe n'abo mu mugambwe CNDD FDD nabo babandanya gushikiriza ko ivyo ubutegetsi bwa CNDD FDD bwinjiye mu gihugu bubwira abanyagihugu atari vyo bariko barakora muri kino gihe. Ibi rero birateye amakenga hoba ku Barundi bari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, mbere kandi n'Abarundi bari bahunze igihugu. Abo bose bahunze igihugu bakaba basaba ubutegetsi bwa CNDD FDD kugira ico bukoze kugira ngo barabe ko bogaruka ngaha mu gihugu c'Uburundi. Ni mu gihe ubutegetsi bwa CNDD FDD bwo bubandanya kuja kubadodobereza no gupfunga abahungutse, abatahutse mu gihugu c'Uburundi bagaca bafatwa bakajanwa mu mabohero, benshi bakagira icoba co gutahuka ngo bagaruke ngaha mu gihugu c'Uburundi. Ingwano n'umutekano mukeyi uvugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi nawo ukaba ari kimwe mu vyinyegeje inyuma bituma abahunze igihugu badashobora kugaruka ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Ibintu birabandanya gukomera rero ngaho mu gisata ca politike. Dusoreze iya makuru yacu mu gisata c'umutekano, aho abantu benshi babandanya kugenda batogwa ibiziga. Ivyo biziga bikaba bivugwa ko atabandi bavyica canke bica abo bantu. Ubutegetsi bwa CNDD FDD ngo bwoba bufisemwo uruhara rukomakomeye cane no kudashaka. uko ngene bashobora gutorera umuti ivyo bibazo vy'umutekano biri ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka nagahwane.